Bonswar, i en plezir pour prezant sa bilten nouvel pour sa Merkredi le 16 Novanm. Parey labitid, nou vwar bann gran tit pour konmanse. Sesel i ekspekte benefisye bokou plis anba en nouvo lakor lapes avek bann bato Taiwane ki lapes dan delo Sesel. Lakademi Maritim in siny en lagreman avek group Pevasa pour aport plis leksperyans bato ton avek bann etidyan maritim. Prezidan Wavel Ramkalawan i zwenn avek en group etidyan segonder pour dezyenm edisyon dyalog prezidansyel pour komemor Lazournen Iniversel bann Zanfan. Touzour dan bilten tanto, 26yenm rankont Komite Entergouvernmantal bann Zofisye Sinyor ek Eksper Lofis Sou-Rezyonal, UNECA, pour Les ek Sant Lafrik pe fer pour 3 zour kot lotel Savoy. Bann etidyan lekol segonder Praslin ek La Digue in aprann nouvo metod enteraktif pour kolekte e analiz lenformasyon. Sa i pour Lazournen Sistenm Lenformasyon Zeografik, GIS, ki tonm ozordi. Nou vwar bilten an detay aprezan. Ankor ozordi, dimoun pa'n bezwen al dan kannal pour ganny pwason. Karang saser in ankor enn fwa antre dan labe Roche Caiman kot dimoun ti pe tranp pour zot. I fer 2-3 zour ki sa pe arive Roche Caiman ek Perseverance. Dan 9 er sonnen lo sa pon, dimoun ti nanlyen pe tranpe pour bann karang ki ti pe rantre par rafal. Anba pon, bann ki ti la avek diferan zouti tel ki laliny ek lanmson ti'n vilou vilou, dek ki sa bann karang ti traverse, zot osi zot ti'n pare. Pa ti en travay fasil, akoz pa toultan ki sa bann karang ki ti'n mord labwet ou apre ki zot ti'n ganny en koud mayos ki zot ti reste dan legren sa bann dimoun. Sa ki mord labwet apre i sape, i pa ti en dezapwentman, akoz ti ankor annan ase letan. Sa bann karang, ou a krwar ti pe ganny serten direktiv ki zafer pa bon, e zot ti zis fer en pti letour, apre zot war ki zafer pa'n bon, zot retourn menm bor. Sa letan, Rick ki ti'n deza ratrap son enn, ti enpasyan pour en lot. Ganny de trwa semenn sape, selman la nou bout ganny enn. Selman depi demann 10 er mon'n arive. Gras a Bondye, Bondye ki'n anvoy pour nou, pour manrmay isi partaze ek tou dimoun. Si nou ganny plis, nou partaze tou, ganny mwan. Lankourazman, ed bann frer tou ki napa en zouti, fer gard zot en pwason. E depi Lendi, zot pe ganny karang, ki mannyer zot pe fer la? Depi Lendi, mon la. Selman yer, i pa'n tro tro vini, in tay en kou. Ozordi, mon war li en pe eksitan. De trwa zour mon'n mank li, be mon bezwen aswar travay mon zouti pour mon kapab ganny li. Me la mon kontan, e i annan ankor pour mon sobol li taler. Me depi ou'n vini, ki kantite, ou'n vwar en kantite, ouswa i rafale konpare avek avantyer? I parey menm, i annan kantite, be mon'n pik trwa, in mont anler, apre i resape ale. Be prezan kan i mont anler, nou bezwen tap li ek mayos, afebli li, anvoy li anler. La nou'n fini ganny son teknik la. La nou pou marye li. Selman si nou ganny plis, nou pou donn dimoun, nou pa pou vann nou. Konpran? Sa ki enteresan konnen, se ki sa bann karang i annan ler en pe spesifik ki zot rantre. Sa i dan 10 er bomaten e ver midi ou vwar zis en ant ant. Apartir Zanvye lannen prosenn, Sesel pou annan en nouvo lakor lapes avek lasosyasyon ki regroup bann bato Taiwane ki lapes dan delo Sesel. Negosyasyon pour sa nouvo lakor in fek terminen e sa lakor pou ale pour 3 an. Sa nouvo lakor pou ranplas sa enn ki ti sinyen depi 2007 e i ekspekte annan en lenpak bokou pli pozitiv lo lekonomi. Parmi bato ki lapes dan delo Sesel, i annan bato longliner endistriyel sorti Sides Lazi e zot plito lapes pwason parey ton. Bato longliner i servi gran laliny avek lanmson pour lapes e souvan tou transbordman pwason i fer lo lanmer menm. Serten sa bann longliner Taiwane i flot pavyon etranze, serten i flot pavyon Sesel, e dernyen fwa ki Sesel ti negosye en lakor avek zot ti an 2007. Me la, avek en nouvo lakor lapes ki pou antre an fors an Zanvye 2023 e ki pou 3 an, kondisyon pour sa bann bato lapes dan delo Sesel pou diferan. Konsernan bato Taiwane ki lapes dan delo Sesel, me ki pa flot pavyon Sesel, sa lakor i annan nouvo provizyon ki sa enn avan ti napa. Lagreman ki nou ti annan oparavan, ti annan en non-disclosure clause ladan, ki ti asir konfidansyalite. Me gouvernman, tou lagreman ki gouvernman pou antre ladan, or in antre ladan, i lagreman ki pou kapab al dan domenn piblik. So nou'n retir sa non-disclosure provision ladan, confidentiality clause, ki fer ki i fer nou osi tou vin an liny avek FITI standard ki demande pour bann lagreman ki nou negosye. Nou'n osi tou met bann lanfaz, en pe plis lanfaz lo bann provizyon e lobligasyon ki IOTC i demande, menm letan sa bann bato pe lapes dan nou delo, ki enkli proper data reporting, dan en fason pli vit. E pour sa osi tou nou'n met provizyon pour nou travay lo enplimantasyon en sistenm rapor elektronik pour data, ERS, ki a fer i a fasilit sa. Anba lagreman avan, ti annan en total 240 bato an tou ki ti kapab lapes. Anba nouvo lagreman, nou'n redwir sa lakantite bato pour met li a 100 bato. E sa i osi form parti nou responsabilite konman en pei kotyer pour fer sir ki nou pa ouver nou delo pour tou bato or ki kantite bato ki kapab lapes, me nou osi tou nou fer nou bout nou zefor pour fer sir ki lapes dan nou delo i ganny fer dan en fason kontrole e dan en fason responsab e soutenab. Sa nouvo lakor i osi dir konbyen sa bann bato pou bezwen peye pour kapab lapes dan delo Sesel e kan ki zot pou kapab lapes. Ti annan de diferan framework pour license. Bann bato ti kapab pran en license 6 mwan, ki ti 17,500 dolar. Sa nou'n ogmant li pour fer li vin 25,000 dolar pour 6 mwan. E avan zot ti kapab osi pran en license pour en an lo en pri 24,000 dolar, e sa nou'n ogmant li pour fer li vin 33,000 dolar par an. Ki nou'n osi fer, letan nou'n reviz sa license fees, nou'n reviz osi modalite ki mannyer sa bann bato i pran zot license. Akoz ki nou'n obzerve ek nou bann data statistik ki nou annan syantifik, se ki peak season pour bann bato longliner endistriyel lapes dan nou delo, i konmans peak an Oktob e i ale ziska Mars, Avril. Oparavan, letan nou ti annan zis sa license 6 mwan ek en an, ki nou'n vwar bann bato i profit lo la, zot pran zot license konmansman Oktob, ki zot ganny zot sa 6 mwan lapes ziska Mars. Me pour sa, pour nou kapab osi tou fer sir ki nou anmenn ankor en pe plis reveni pour pei, nou'n met en provizyon ki letan en bato i pran en license 6 mwan, sa license i bezwen termin dan sa lannen kalandriye li menm. An konparezon, si i pran en license 6 mwan, i deside pran en license 6 mwan pour li ganny the peak season an Oktob, menm si i pou pey the full 6 months, menm si son license pou dir 3 mwan, sa license pou termin le 31 Desanm. So, si i le ganny the second peak, i a bezwen pran ankor en license lannen prosen. Nou'n toultan vwar osi tou ki sa bann bato, letan zot, sirtou bann industrial longliners, zot pran license, zot lapes, me selman zot napa okenn koneksyon direk avek Sesel. Zot pa fer okenn aktivite portyer. E pour sa, nou'n met provizyon pour tou sa bann bato industrial longline etranze, zot fer at least en port call dan por Victoria par an. E pour konmanse, nou'n met li at 50% bann bato ki pran license e lapes. E nou'n dir pour dir sa i pou ogmante par 10% toulezan, ziska sa lagreman i terminen. E konsernan bato longliner ki flot pavyon Sesel, zot pou pey en montan diferan. Sa i en license 30,000 dolar Ameriken par an. A tou moman ki zot annan pavyon Sesel, zot bezwen annan en license pour lapes dan delo Sesel. Si zot deside zot pa anvi lapes dan delo Sesel, sa i zot prerogativ, me selman sa lobligasyon sa license i la. E pour bato Sesel, zot license fee i pou dire pour en an, zot pa ganny drwa pran 6 mwan. E zot Certificate of Authorization ki zot ti pe pey 500 dolar oparavan, in ganny ogmante pour ariv 3,000 dolar. E an plis ki sa, bann bato Sesel, zot annan lobligasyon pour zot fer at least de port call dan en an. Gouvernman i anvi limit lakantite bato longliner endistriyel etranze ki flot pavyon Sesel. Pour le moman, zis 44 sa bann kalite bato ki pou kapab flot pavyon Sesel. Sef Egzekitif par enterim Lotorite Lapes Sesel, SFA, Philip Michaud, i dir ki bord SFA pa pe kontinyen fer lanket konsernan alegasyon kont ansyen Sef Egzekitif SFA, Nicole Elizabeth, apre ki Msye Elizabeth ti'n deside pour pa renouvle son kontra. E Msye Michaud i dir ki toudmenm sekirite tou travayer SFA i reste en priyorite. Anfen, mwan mon'n konmanse dan en pe plis ki de semenn de sela. E sa lanket ti'n ganny fer par bord. E dapre sa ki mon konpran, se ke etan done ki CEO i pa'n renouvle son kontra, donk lanket pa'n al pli lwen. SFA pa ti krwar i neseser pour rode kwa ki'n arive, koumsa bann keksoz, si ti vre, pa repete? Wi, byensir, i tre enportan pour nou fer sir ki bann personnel SFA i travay dan en landrwa byen sekir e ke bann ensidan ki'n ganny mansyonnen i pa arive. Donk se nou responsabilite pour asire ki bann staff i an sekirite. E staff osi i lib pour fer bann konplent e i lib pour kontinyen ek zot konplent. Staff i kapab fer konplent e si zot retir zot konplent, sa en lot zafer. Me sertennman nou garanti ki zot pou an sekirite kan zot la, a kondisyon, byensir, ki zot transparan osi, zot dir laverite, wi. Lakademi Maritim in siny en lagreman avek group Pevasa pour bann etidyan kapab ganny leksperyans travay lo zot bann bato ton. Sa lagreman in an kolaborasyon avek Minister Lapes e Lekonomi Ble. Sa in ganny fer yer apremidi kot Lakademi Maritim. Sa i enn parmi bann bato ton ki bann etidyan maritim pou kapab konmans fer zot travay pratik lo la. En bato pour lakonpannyen Beach Fishing ki form parti group Pevasa ki lapes dan delo Sesel. Managing Director group Pevasa, Boha Soroa, i donn bann detay lo diferan konpartman lo sa bato. In the vessel, we have like four different areas. One is the engine room, where all the electricity is produced and the hydraulics are managed and the code is generated. Then we have the area of the fishing compartments, the fishing holes where the fish is stored. Then we have all the out part where the maneuver of the net takes place. And then we have the bridge and the accommodation. We usually embark about 30 people on board. The crew is made of 27 to 28 people, plus we have the observer, scientific observer, and also the security guards. Zisteman, bann etidyan maritim pou aprezan kapab ganny leksperyans travay lo enn sa tel bato, la ki Lakademi Maritim in siny en lakor avek group Pevasa. Sete direkter lakademi, Krishnan Pereira, avek Managing Director group Pevasa, Boha Soroa, ki'n siny sa lagreman dan prezans bann etidyan, osi byen ki Sef Egzekitif Pevasa Fishing Group, reprezantan Minister Lapes, osi ki Lekonomi Ble. Ansarz progranm lapes kot lakademi, Michael Barbe, i dir ki sa i en bon loportinite pour bann etidyan. Nou'n toultan trouv lezot konpannyen pe siny MOU, me nou pa'n vreman trouv en konpannyen sorti dan sekter lapes. E vi ki nou konnen pour dir nou annan en EEZ ki vreman broad, 1.3 milyon kilomet kare, e lapes i en resours vreman enportan, mon kapab dir dezyenm pilye dan lekonomi. E la nou dan loportinite sa bann zenn ek sa MOU ki'n sinyen pour zot venture, trouve pour dir vreman i annan loportinite pour zot, napa zis pour lezot sekter dan maritim, nou pe koz lekonomi ble. La nou kapab target en lot faz dan lekonomi ble. Vi ki zot vreman avanse konpare avek nou, i pe donn nou sa loportinite an term teknolozi e an term training. E again, vi ki zot annan bann bato ton ki pe float nou paviyon Sesel, e menm lezot, i donn loportinite nou bann zenn pour vin travay abor. Msye Soroa i eksplik en pe ki vizyon zot annan pour sa bann zenn. We are planning to make a program so we can take some students to go in the bridge as officers and in the engine room to become chief engineers in the future. Our idea is to use our Seychellois fleet to embark at least one or two students for a period of not less than a month, and eventually up to 4 months, which is the usual period of embarkment for the sailors. They stay 4 months at sea and 4 months at home. Sa lagreman i pour 3 an, e apre sa, Pevasa i annan ankor plan. We lack of good officers from Seychelles. Now that we have seen the development of the Maritime Academy in the last 10 years, we see there's a good opportunity to train them in something new they don't know and eventually make a living out of the fishing industry here in Seychelles. Minister Lasante in dir ki lakantite ka COVID-19 pandan sa 3 semenn ki'n pase pe diminyen. An mwayenn, i annan anviron 28 ka par zour. Ziska yer, sa sif ti'n ariv 294 ka, 250 ka i lo Mahé, 34 lo Praslin e 10 lo La Digue. I annan ka COVID dan preski tou distrik. Landrwa ki sif i pli o i Baie Ste Anne Praslin avek 23 ka, Anse Etoile 21 ka ek Anse Royale avek 20 ka. Napa okenn pasyan ki'n ganny admit an rezilta lenfeksyon COVID-19. Minister Lasante pe demann piblik pour reste vizilan e kontinyen pran responsabilite personnel pour evit lenfeksyon. Nou vwar kontinyasyon bilten. 16 etidyan sorti dan diferan lekol segonder atraver pei in ganny sans demann Prezidan Wavel Ramkalawan kestyon lo diferan size ki pe afekte lazenes. Sa ti pandan dezyenm edisyon Dyalog Prezidansyel pour komemor Lazournen Iniversel pour Zanfan ki selebre tou le 20 Novanm. Prezidan, mersi bokou. Plan gouvernman pour redwir lansedman anba laz, rol zenn dan prezervasyon lanvironnman, kreasyon en sant reabilitasyon pour bann zanfan ki fer lofans, ek lenpak labi sibstans lo lavi bann zanfan, i parmi serten size ki Prezidan Ramkalawan in adrese pandan dezyenm edisyon Dyalog pour Lazournen Iniversel Zanfan. Sa lazournen i selebre tou le 20 Novanm e tenm ki'n swazir sa lannen i Inclusion for Every Child. Sa dyalog in donn loportinite sa 16 etidyan sorti dan diferan lekol segonder prive ek Leta pour met devan zot bann konsern lo diferan size ki pe afekte zot. Dan lekol La Digue, i annan kat zanfan ki'n ganny klasifye konman zanfan avek dezabilite e lo La Digue antou, i annan 24 dimoun ki'n ganny deklare konman dimoun ki pe viv avek dezabilite. Eski ou gouvernman i annan plan pour konstri en fasilite spesyalize lo La Digue pour asiste bann zanfan ek adilt avek dezabilite parey lo Mahé? Letan nou pe regard bann fasilite, i pou kout en kantite. Me selman, i pa vedir ki akoz i pou kout en kantite ki zanfan i ganny neglize. Parey ou pe dir, i annan kat zanfan dan ou lekol. E alor, ki nou sey fer, se pour nou regarde ki mannyer nou kapab entegre zot dan sistenm ledikasyon. Me selman, Yara, mon anvi dir avek ou, nou pa pou bliy okenn zanfan, nou pa pou kit okenn zanfan deryer. Sa dyalog i en linisyativ Lofis Prezidan ansanm avek Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC. Bann kestyon ki sa group etidyan ti demann Prezidan ti lo diferan sekter gouvernman, tel ki ledikasyon, lasante, lanvironnman ek zidisyer. Ki progranm ki lapolis i anvizaze met an plas pour asire ki zanfan i ganny proteze, espesyalman ek bann lensidan kidnapping? Lapolis i la pour li protez tou dimoun, e se pour sa rezon nou met tou fasilite available pour lapolis, me nou osi, lapolis pa kapab fer son travay lo li menm. Fodre ki kominote i osi travay avek lapolis. Msye Prezidan, eski ou pa krwar ki lapolis ti devret pe travay ansanm avek lekol akoz kidnapping, dimoun pe fer letan zanfan i sorti lekol plis? Mon en lider dan ou, Trisha. Very good. Kontinyen dan sa direksyon, wi. E ofet, mon ava demande, baze lo sa ki ou pe dir, si zot pa pe fer li deza, mon ava koz avek Komisyoner Lapolis, mon ava dir avek li ki tou bann kordgard dan bann distrik, zot devret annan en antretyen, en fason travay bokou pli etrwat e pli pre avek bann lekol pour nou kapab protez nou bann zenn. Osi prezan kot sa dyalog ti Madanm Prezidan Linda Ramkalawan, Konsey Minis, Sef Egzekitif NCC, parmi lezot envite. Mank loportinite pour bann etidyan segonder Praslin i en lot kestyon ki ti leve dan sa enn dyalog. Etidyan lo Praslin i mank en kantite loportinite. Sirtou kan sa i nesesit en deplasman pour vin Mahé. Par egzanp, vizit bann sant profesyonnel oubyen serten field trips kot apre topik i monte dan legzanmen. Sa i enplik en gro kou finansyel ki bann paran Mahé pa santi. Msye Prezidan, eski ou kapab donn nou ou lopinyon lo sa size? Mon donn ou mon parol ki mon pou regard, mon pou adres sa avek bann minis konsernen pour nou fer sir ki zanfan Praslin e zanfan La Digue, zot pa ganny kit an deor. Me ki nou met sa finansman pour zot kapab fer, parey ou'n dir, bann field trips isi lo Mahé. So, mon tann ou, parey nou dir an Angle, loud and clear, e ou pwen pou ganny pran an konsiderasyon. Sa dyalog i enn ki pou fer toulezan pour donn bann zenn loportinite pour fer zot lavwa tande lo divers topik ki pe afekte pei. Sa progranm pe pase la lo SBC 3 e i pou repet ankor Sanmdi 9er bomaten lo SBC 2. Malerezman, Bidze pour Home Care Agency dan Lasanble Nasyonal ti ganny adopte san gran deba. Dan son lentrodiksyon, Minis Marie-Céline Zialor ti dir ki Home Care Agency pe sorti anba Lazans pour Proteksyon Sosyal pour al dan Minister Lafanmir. Lopozisyon ti obzekte an dizan ki i ilegal pour donn sa antite en bidze si lalwa pankor pase pour fer sa sanzman. Problenm i avek lefe ki nou pe al diskit lo en bidze en entity ki pankor egziste. Nou tou nou konnen, bann ki lo Bills Committee, nou'n ganny averti ki Bill pou vini an Desanm, avan nou pran recess. Me sa antite li menm li, i pa egziste. E ki mannyer nou kapab aproporsyonn en bidze anver en antite ki nou konn apepre son bann fonksyon, me i pa egziste dan lalwa. En lapropriyasyon, sa ki nou, nou fer isi, Mr Speaker, se ki nou, nou otoriz en antite pour li depans ziska sa kantite larzan. Se sa ki nou fer. That's what appropriation i ete. E nou'n vini otoriz sa lazans pour li depans sa kantite larzan. Sa ki nou pe fer la, se nou pe al, parey ou'n dir, Mr Speaker, dan detay lo bann heads, sa ki zot pe al depanse, nou pe al dan detay bann heads. E sa ki'n arive, e sa ki zot in kapab fer, zot in kapab move en amannman pour pa include sa item la. Me napa amannman ki devan nou pour sa, e i tro tar prezan pour zot raise li. Eventually, e mon ti a kontan, sa i mon dernyen parol apremidi, nanryen pa pou sanze. E pour fini kont, Lasanble ti deside pour kontinyen avek sa bidze pour bann Home Care Agency, deba ti san partisipasyon lopozisyon, e bidze pour sa antite ti ganny aprouve par bann manm LDS selman. Lasanble Nasyonal in osi ozordi aprouv bidze bann antite ki tonm anba Minister Lazenes, Spor ek Lafanmir. Pour minister li menm, Lasanble in vot en bidze 39.4 milyon roupi. Sa i enkli en pe plis ki 9 milyon pour Departman Lazenes ek Spor e 29 milyon pour al pour Departman Lafanmir. En lot antite ki tonm anba portfolyo Minis Zialor i Konsey Nasyonal pour Spor, NSC. Son bidze plis ki 104 milyon roupi ti ganny aprouve li osi. E ta ozordi, Lasanble Nasyonal ti siport propozisyon pour donn Konsey Nasyonal pour bann zenn en bidze 21.4 milyon roupi. Kou lavi avek lefe lager ant Larisi ek Ikrenn, sanzman klima e COVID-19 i parmi bann defi ki UNECA in fer sorti dan son rankont. UNECA, ki Komisyon Ekonomik Nasyon Zini pour Lafrik, in regroup bann zofisye senior ek eksper manm komite entergouvernmantal sorti dan 17 pei Les ek Sant Lafrik. Sa i avek bi pour koz lo bann fason pour amelyor polisi e devlop stratezi. Sa i 26yenm rankont UNECA, me premye fwa ki sa rankont i fer Sesel. Lafrik i dezyenm pli gro kontinan dan lemonn. I ranpli avek bokou resours parey delwil brit, metal ek pyer presye e plizyer lezot materyo. Me avek COVID-19, sanzman klima e bann lezot defi, bann pei sa kontinan pe fer fas avek serten difikilte. Sa i parey kou lavi ki en lefe lager ant Larisi e Ikrenn ki pe okazyonn mank manze e pri komodite ki kontinyen ogmante. E zisteman, pour diskit lo sa bann pwen, en rankont pe fer kot lotel Savoy Beau Vallon pour rod fason pour amelyor bann polisi, devlop loportinite pour anmenn prosperite e sikse Lafrik. Direkter UNECA sou-rezyonal pour bann lofis Les ek Sant Lafrik, Mama Kita, i dir ki avek detrwa sa bann kriz ki pe aranze, i annan potansyel pour lekonomi sa bann pei Lafrik repran. The potential is there for these economies to grow. We are all now embarked in promoting the AfCFTA, the Africa Continental Free Trade Area. So that is really one of the main options that we see to be the booster for economy growth. But in addition to that, countries also have to do their own homework. Countries need to improve the business environment in order for being in a position to attract foreign investment and also to encourage local investors to continue to invest and support economic growth, to support the private sector. So this is extremely important. Also, boosting productive capacities and really internal reliance has been emphasized today a lot. Several countries said that, especially in the agriculture sector, African countries really need now to improve on productive capacity and start growing the needs of the African continent. We've seen with COVID the disruption in trade chains and all the stuff. And so it is important to be able to count on what is produced in Africa. I think countries are mindful of that and have already plans to go towards this. Also leveraging on the youth. Africa's population is youthful. The youth representative mentioned the need for good education, the need to improve their skills, their health, their access to finance, the digital transformation. All these are enablers that if we work together to put them in place, really ensuring that Eastern Africa, Central Africa, Africa as a whole, they have a bright future. Sesel osi pe fer fas avek detrwa sa bann kriz. Pandan louvertir sa rankont, Minis pour Finans, Planifikasyon Nasyonal ek Komers, Nadir Hassan, in met lanfaz lo travay ansanm pour ede ranforsi lekonomi larezyon. We recognize that countries being represented here today have different geographical and economic characteristics. Despite such differences, we have all been adversely affected in one way or another by the COVID-19 pandemic and the war in Ukraine. The continent is facing multiple crises: food and energy insecurity, and increased government fiscal pressure as a result of this conflict. In some countries, these shocks have exacerbated inequalities, poverty, and violence. As a service economy, Seychelles were hit hard. I am positive that this forum will allow us to discuss the effectiveness of the different measures undertaken by our governments and even draw best practices and recommendations that could be adopted to country context. Sa rankont pe fer anba tenm Rezilyans, krwasans ekonomik e diversifikasyon dan konteks enstabilite, rol bann zonn ekonomik e inovasyon dan finans. Pandan sa rankont, Sesel ti ganny elekte konman Chairman Biro Lofis Sou-Rezyonal pour Lest Afrik. Sa i pour en manda en an. A lokazyon Lazournen Sistenm Lenformasyon Zeografik, GIS, Minister Later ek Lakaz in pas en lazournen avek bann etidyan segonder Praslin ek La Digue pour montre zot nouvo metod anmas e analiz lenformasyon dan en fason pli enteraktif. Sa ti fer kot lekol segonder Praslin, sa bann etidyan ti byen angaze. En moman leksitasyon pandan Lazournen Sistenm Lenformasyon Zeografik, GIS, kot lekol Praslin Segonder, ti ler pour fer drone anvole. Sa lekipman sofistike i zwe en gran rol dan anmas lenformasyon lo zeografi en landrwa. Pli boner, bann etidyan segonder Praslin ek La Digue ti ganny leksplikasyon lo sa ek lezot lekipman ki sa divizyon i servi pour kolekte lenformasyon. Zot pa'n selman ganny leksplikasyon, me ganny montre an pratik. Zot in etidye zeografi zot lekol ek lans akote. Nou'n aprann mannyer beach profiling i marse, bann diferan steps ki nou servi pour fer beach profiling e bann diferan fakter ki afekte sa study beach profiling in itself. Mwan, pour mwan, mon war ki sa practical li menm li en keksoz nouvo. Akoz dan laklas nou toultan zis, nou pa'n zanmen eksperyans sa nou menm. E la ozordi nou'n eksperyanse nou menm. And pour mwan, sa ki ti nouvo ozordi, nou'n servi bann nouvo lenstriman, nou'n servi bann zouti vreman konplike, in a way. Mis ansarz Departman bann Lasyans Sosyal lekol segonder Praslin, Annette Nagadia, i dir serten sa bann metod ti pe ganny servi dan laprantisaz, me i vreman enportan pour adopte nouvo metod e gard bann etidyan angaze. I hope the journey that we have started today does not stop here, because the world we are living in is changing. We are leaving the world of paper behind us and we are entering into the digital era, and we need to embrace it. When we look at their methods of learning, they are no longer interested in paper and pen, chalk. They are more interested in tablets, computers, interactive learning. Very good. This is the only method that keeps them on task. Other than that, you will not have their attention. Leksperyans sa bann etidyan ti ganny dokimante an portre dan en pti legzibisyon ansanm avek bann lekipman drone. Lekip GIS in anvi montre sa bann etidyan ki i annan diferan fason anmas e analiz lenformasyon dan en fason enteresan. Konman zot kapab servi bann metod analog, par egzanp, ou annan bann steel baton ki zot servi, par egzanp, pour beach profiling, e bann lezot zouti ki zot in servi, so nou servi teknolozi GIS as well. Konmsi pour zot konpran ki napa zis one method pour fer exercise field work. Basically, konmans ouver en laport pour marmay war en loportinite dan sa size. Akoz, par egzanp, GIS i en size ki very unique, dan sa sans i pa popiler li. So nou anvi raise awareness, akoz napa bokou dimoun ki fer li as a job, as a louvraz Sesel. Ti annan en lot proze ki zot in travay lo la, ki apel Story Map, an servan sa menm teknolozi ki kapab idantifye pozisyon zeografik en landrwa oubyen dimoun. Par egzanp, i annan marmay ki'n fer food joint. Konmsi bann food joint ki zot konnen Sesel, ki zot kontan. Zot in servi sa Story Map pour zot montre kote ou kapab ale pour ganny what they consider a very good food experience in Seychelles. Par egzanp, PUC li in deside pour montre en pti zistwar lo danm La Gogue. Lazournen GIS i toultan tonm sa Merkredi pandan lasemenn zeografi, ki sa lannen i tonm le 14 ziska le 18 Novanm. De fwa lekip GIS in organiz sa lazournen lo Mahé, e la i fer premye fwa ki zot travay avek bann etidyan lekol segonder Praslin ek La Digue. Tou etidyan ki'n partisipe ti ganny en sertifika pour remersi zot pour zot partisipasyon. Bann partisipan sa premye legzersis MROLEX, ki en legzersis lenplimantasyon lalwa maritim ki UNODC in fer pour premye fwa isi Sesel, in ganny felisite pour bann bon kalite ki zot in demontre. Sa ti pandan seremoni klotir ki sa formasyon ki ti fer kot baz gard lakot. Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka, ti osi felisit sa bann solda, gard ek sivilyen alafen zot parkour. Sa legzersis in finanse par gouvernman Ameriken. Sete Private Kenny Vidot, en zenn manm SFU, Unit Lafors Spesyal dan Gard Lakot Sesel, ki ti diriz lekip Sesel dan bann legzersis bord bato, lafouy e lasezi, dan kad sa legzersis MROLEX 1, lo lenplimantasyon lalwa maritim. Private Vidot ti resevwar sertifika avek Minis pour Zafer Intern, Msye Errol Fonseka, de lapar tou le 15 partisipan Seselwa, enkli serten manm Lafors Lapolis Maritim ek sivilyen, parey reprezantan Biro Attorney Zeneral ki'n partisip dan sa legzersis. I annan 2 an depi ki Kenny in zwenn init Lafors Spesyal. Pour mwan, sa kantite leksperyans ki mon annan, 2 an dan militer, i en keksoz nouvo pour mwan. Plis, letan ou en boarding team, i donn ou sa responsabilite pour ansarz ou lekip ki ou pe board avek. Se en bon leksperyans, i pou ed mwan dan mon fitir karyer konmsi dan militer. Okenn keksoz ki ou'n war difisil dan sa training? Well, pa ti tro difisil, selman pour konpran en pe lalwa maritim, akoz ou pa kapab zis vini, ou mont lo en bato pour aret en dimoun, ou bezwen konnen kwa ki pour dir li pour board ou bato, board sa bato pour la. An tou 45 partisipan ki ti osi enkli 15 sorti Moris e 15 Kenya, in partisip dan sa legzersis ki'n ale pandan 2 semenn. Reprezantan UNODC, Lofis Nasyon Ini lo Drog ek Krim, ki'n diriz sa legzersis rezyonal, i dir ki zot in tre enpresyonnen avek sa legzersis. This speaks to two things. One, if I were ever a smuggled migrant, I feel very safe in your capable hands. And secondly, I think it speaks to the professionalism and integrity of participants. So you guys are here to learn, you're trying your best, and that certainly makes my job worthwhile. UNODC reiterates its commitment to support the need for coordination and cooperation amongst regional counterparts and international partners in the broader Indian Ocean region. In this light, the participation, professionalism, and dedication exhibited by the participating country teams from Kenya, Mauritius, and Seychelles has only enriched our efforts to meet these goals. I therefore thank you and congratulate you. Minis Fonseka ti osi annan bann mo lankourazman pour bann partisipan. Seychelles is honoured to have hosted the first ever MAROLEX under the UNODC's Global Maritime Crime Programme. Incorporating the roles of Regional Maritime Information Fusion Centre in Madagascar and the Regional Centre for Operational Coordination here in Seychelles, such an exercise is key to understanding and fostering the roles to be fulfilled by national law enforcement agents, as well as the need for regional integration and cooperation in the face of looming illicit maritime activity. Here, the UNODC have enabled the trainees to be able to understand what happens even after the VBSS boarding, and the charges and the kind of the do's and the don'ts, and they're able to see until the end of the legal finish. We are now conversant with the rules much better, and when we go back, we are able to practice. Dan mon travay avoka, sa training la finn osi annan en parti kot nou finn ganny training lo ki mannyer enterpret bann lalwa enternasyonal konsernan bann lalwa maritim, bann krim maritim. E sa li permet nou, konmsi dire, pour nou aplik nou lalwa domestik, pour ki nou kapab sanksyonn bann ofans ki pe komet. Alor, sa in donn nou en gran konesans, en gran konpreansyon de lalwa enternasyonal konsernan lamer. E depi konmansman sa semenn, sa menm formasyon in demare pour en lot group partisipan sorti Madagaskar, Djibouti ek Komor. Sa en formasyon ki pe fer isi menm Sesel, pe deroul an Franse e pou terminen lafen semenn prosenn. Se lo sa not ki mon pou termin bilten pour sa Merkredi swar. Mersi pour ou ki'n swiv. Reste avek SBC pour larestan bann progranm.